E 55, fuaiupu e 10 ma le 11. O Afioga Paia a lo tatou Atua, tatou faitau. Aua e pei ona toto ifo le ua ma le kiona mai le lagi, e le toe foi atu i ai, ae peitai e faasusuina ai le laueleele, ma fua mai ai, ma totogo mai ai, e tupu mai ai seito i le lulu seito, ma meaai i le ua ai. E faapea foi lau upu e alu atu ai i lou gutu. E le foi mai fua ia te au, ae peitai, e faia le mea ou te loto i ai, e manuia foi le mea ou te auina atu i ai. Faamanuia le Atua i lo tatou faitau ma tatou faalogo i ana Afioga Paia. Ia tumau pea lona viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene. O sina mafaufauga faaleagaga i le suafa o le Atua le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia, Samoa mo i tatou i lenei taeao. Fia faaaogaina le fuaiupu e 11, upu na tatou faitauina. E faapea foi lau upu e alu atu ai i lou gutu, e le foi mai fua ia te au, ae peitai, e faia le mea ou te loto i ai, e manuia foi le mea ou te auina atu ai. O le manatu autu o lenei taeao, o le upu e le noanoatia. O lona uiga o le upu e le mataofia. O le upu e le paoina e se isi lava malosi faale-tagata. O le upu a ai? A o se faatofalaiga mai fea? E le se upu a se tagata, o le malelega a le Matai o le foafoaga. O le upu foafoa a le Atua na ia faataoto ai mea uma o le foafoaga i le amataga, na ia malele atu ia i ai le malamalama ona i ai lava lea. A o le upu fetalai foi lea a le Atua na lauga atu e perofeta e tapasa ai le folauga a Isaraelu ina ia manuia. O le finagalo alofa o le Atua mo Isaraelu a faalogo ma usitai ma anaana i ai, ona tua lea o le ola i manuia, a lea, o tua o patatua, e saumalaia e faataututu ma le nuu. Mea lea na misi ia Isaraelu. Galo ia Isaraelu, o le upu e sau ma le power, e sau ma le mana. O le upu e sau ma le ola at the same time, o lo o i ai ma manuia mo i latou e faalogo ma usitai ma anaana i ai. Na misi. Tele ina faataliga tuli Isaraelu i le fetalai mai o le Atua. Le upu lea, lea ua faatusa Isaia i le timu ma le kiona o le sau, pe a oo ina pau ifo i le lalolagi, e le toe foi. Ae faasusu ai le laueleele o laau ma mea toto ona fua mai lea. Tua i ai le tagata e tua i ai le foafoaga. E faapena le upu a le Atua. Le fitaituga i ai le aufailotu, o le upu e le toe foi mai. E alu atu ma le mana, e alu atu ma le power, e alu atu ma le ola faatasi ma manuia mo e faalogologo ma faatuatua i ai. Tumutumu le lauga a Iesu ma ana vavega i le isi aso, ae faamama atu lava le fafine. Fai mai le valaau a le fafine i le Alii, Iesu, se amuia le manava na e fanau ai. Amuia susu ma lima na fafaga ma tausi ia te oe. Mai le saunoaga a le Alii i le tina, sao oe, ae ou te fai atu ia te oe, e sili atu ona faaamuia le Alii i le tagata e faalogo i lana upu ma usitai i ai. Samoa, o le atunuu pele i lau maimoa i lenei taeao, faafetai ua e maleifua mai i le manuia i le alofa o le Atua. O le alofaiva, o le alaupalo o lenei aso, Samoa, o le upu o le ola, o le finagalo paia, o le talalelei, o le alofa tunoa o le Atua, e ala ia Iesu Keriso ua tatou lelei ai. O le upu lena na faafailele ma tapue mai ai lou ola faaleagaga e nai o tatou matua ua taooto mai i tiasa. O ai na faia oe? O le Atua. O ai lou faaola? O Iesu. O le a lou faatuatuaga? O le Tasi Tolu Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Ma ou te le sese pe ou fai atu, o le upu lena ua e inu malie ai ma e mafatotoga i manuia ma tamaoaiga, aemaise le poto o le Atua. O le malelega tupito, a o le Afioga Tutasi, lea na te liolio i lou faavae. E faavae Samoa i le Atua. O lona uiga, e manuia Samoa i le Atua. O le upu lena na liutino tagata e ala ia Iesu Keriso. Lea ua tatou sauni aopogi lona fanau mai i le vaitau o le Eteveni, le pepe o le Kerisimasi. Na ia tapena le faaolataga ina ia magalo oe ae ola au i le alofa tunoa o le Atua. Aua ne i galo Samoa e i ai le upu a tamaiti, o le upu e le ula i ai se isi. O le upu tatou te lelei ma manuia ma saoloto ai, o le upu lava lea e tasi, o lo o i ai le faamasinoga a le Atua pe a tatou le anaana ma faalogo i ai. O le upu foafoa, o le upu fetalai, o le upu tusia i le Tusi Paia, a o le upu ua liutino tagata ai le Atua. Upu lelei, upu malie, upu malie e ola ai. Tumau i le Atua lona viiga e faavavau.